Halo, balik lagi bersama gua di Hans Channel. Nah, di beberapa video gua ada yang memberikan komentar dengan ide seperti ini. Bang, tolong dibahas dong untuk motor NMAX. Kenapa bagian depan itu bunyi jeduk-jeduk? Nah, gua bakal bahas ini. Tapi sebelum itu jangan lupa klik like, subscribe, channel, komen, serta share dan bagikan agar video ini bisa menjadi inspirasi dan bermanfaat untuk pengguna motor NMAX ya. Oke, langsung saja. Nah, bagi kalian pecinta motor NMAX ya, pasti kalian senang dengan modifikasi NMAX, apalagi dengan aksesoris-aksesoris seperti baut-baut seperti ini ya, baut variasi. Apalagi kalian udah DP nih motornya, inden, pasti sambil menunggu motor datang kalian sudah siapkan aksesorisnya seperti baut ini ya. Kayak gue juga begitu, waktu inden ini motornya belum datang tapi udah beli aksesorisnya seperti baut-baut seperti ini. Nah, ini sebutannya baut apa ya? Baut jalu ya, atau baut apalah terserah kalian, banyak namanya. Nah, baut ini sering kita pakai, kita gunakan untuk aksesoris depan spakbor sini ya. Jadi pengganti baut orisinilnya model seperti ini tuh, oke. Kemudian diganti dengan aksesoris yang seperti ini. Nah, mungkin ini bisa menjadi penyebab utama kenapa motor NMAX kalian bagian depannya itu bunyi kayak apa ya, kayak kericik-kericik atau kayak dek-dek ya pada bagian bawah sini. Kalian pasti udah setengah mati mencari apa yang bunyi ya. Cuman mungkin ini bisa menjadi salah satu apa ya, sumber bunyinya juga. Kenapa bunyi sampai kayak tik-tik atau dek-dek-dek, apalagi kalian yang sudah menambahkan aksesoris seperti muffler ini ya, tambahan spakbor biar panjang ini dengan tahun ke dalam. Jadi begini, kalau baut asli NMAX standarnya kan, yang spakbornya kan ada bosnya nih ya, yang terakhir kan ada bosnya nih ya. Jadi dia ngancing di sini, kemudian pas gitu, jadi nggak goblak-goblak ya. Nah, mungkin kalian kalau ganti baut aksesoris seperti ini, kan dia nggak ada bosnya tuh, langsung baut seperti ini ya. Dan kemudian tips pemasangannya mungkin harus kalian perhatikan. Nah, gue baru-baru ini baru ngeh ya. Jadi kebanyakan gue kalau pasang spakbor NMAX ini, dia kan masih agak longgar gini ya. Kebanyakan gue pasangnya tuh pasti gue posisikan agak ke bawah dan ininya agak naik. Tuh, sebenarnya salah. Itulah yang menyebabkan bunyi pada motor kalian gitu. Nah, mungkin pada saat kalian pasang baut aksesoris seperti ini ya, tipsnya seperti ini. Nah, ini gua kencangin dulu ya, tuh asal nyantol dulu. Nah, jadi untuk mengurangi gesekan antara spakbor dengan ban atau dengan shock ini juga karena terlalu bawah, jadi masangnya gini. Sebelum dikencangkan, pastikan setelan ininya tuh berada paling atas ya. Nah, ini kan masih naik turun tuh ya, ngoblak-ngoblak. Pastikan ini agak ke atas ya, kemudian depannya tuh agak sini, kemudian depannya agak turun ya, seperti ini. Jadi sebelum dikencangkan, posisinya didorong ke atas, kemudian depannya agak turun ya, agak maju seperti ini ya. Baru kalian kencangkan. Nah, kencangkan sebelah kanan. Jadi ininya agak ditekin ke atas, kemudian ini agak turun ke bawah gitu. Baru kencangkan
ya. Tapi kencangkannya pakai perasaan, jangan terlalu kencang banget, nanti bisa patah ininya. Nah, seperti itu. Kenapa gua bikin posisi seperti ini? Pertama, kebanyakan kalian pasang spark plug ini pasti maunya posisinya turun ke bawah, terus ininya agak ke belakang biar ini rapat kan. Nah, itu bisa mempengaruhi sambungan sini. Jadi sambungan sininya tuh terlalu mentok kena ban. Apalagi kan sambungannya kan pakai baut nih, ya kan? Bautnya ini kan ada sisa lebih. Kalau kalian terlalu ke bawah, takutnya kena ban. Nah, itu yang bikin motor nggak nyaman. Kemudian agak-agak berat ditariknya karena mungkin bautnya ini kena ban, ya. Kemudian kalau terlalu ke bawah juga di aliran udara pada saat motor berjalan, ya, aliran udara itu agak ketahan, dia nggak masuk sini, agak tahan gitu. Nah, jadi untuk mengurangi bunyi, untuk mengurangi gesekan baut terhadap ban juga, jadi pasangnya pada saat mau dikencangkan agak ditaiking ke atas, kemudian agak ditundukkan ke depan gitu. Ini masih aman kok, bagian depannya jauh, jadi belakangnya juga jauh. Apalagi kalau kalian pasang mud flap seperti ini tambahan, ya. Nah, habis itu kencengin aja, tapi kencenginnya menggunakan perasaan, ya. Nah, dan pastikan posisinya lurus, nggak mencong. Nah, setelah itu kalian angkat motornya, ban depannya kalian putar, lihat apakah ada bunyi yang menghalang. Bila tidak ada, nah langsung kalian pakai jalan, ya. Biasanya kalau bunyi-bunyi begitu, kalau pernah mengalami pada saat speed bump, ya, atau enggak jalan hancur sedikit, pasti dia suka bunyi kayak gimana ya, bunyi ya, kayak kick gitu. Kadang-kadang suka kayak dak. Nah, itu kalian bisa akalin dari spark plug depannya, posisinya agak naik dan ininya turun ke bawah. Nah, kalau bunyi dak pada saat pengereman, ya, biasanya kan bunyi dak. Nah, itu kan biasa asal bunyinya dari atas sini, ya. Itu kalian bisa buka bagian depan sini, kalian cek komstirnya. Jadi kalau komstir motor itu kan dia punya dua baut, ya. Yang pertama dan yang atasnya kedua, ya. Nah, setelah kalian buka, belakangnya kalian angkat, terus ininya shocknya goyang-goyangin. Apakah terjadi kekoclakan atau goblak itu? Kalau iya, kalian perlu kencangkan baut komstir yang di bawah dulu, kemudian baru yang di atas. Oke? Nah, namun apabila kalian goyang-goyangkan shocknya begitu, tidak ada kekoclakan atau tidak goblak, kalian cukup kencangkan baut komstir yang di atas saja. Biasanya yang di bawahnya setelahnya udah pas, tapi yang di atasnya kurang kencang gitu. Jadi itu yang bikin pada saat kita ngerem atau jalan rusak suka bunyi dek. Nah, itu biasa komstirnya gitu. Nah, mungkin itu aja yang bisa menjadi masukan gua mengenai bunyi aneh-aneh pada NMAX 2020 ataupun NMAX sebelumnya pada bagian depannya. Kalian bisa tes yang pertama, ya, sparkboard kalian. Apabila kalian menggunakan baut variasi, ya, bukan baut standar seperti ini, ya, ini kan baut standar ini. Nah, kalau kalian berganti variasi, perhatikan pemasangannya. Jadi sebelum dikencangkan semua, kalian posisikan ini sparkboardnya itu agak ke atas, kemudian agak menunduk ke depan, baru dikencangkan kiri kanan, ya. Dan mengencangkannya hati-hati, jangan sampai terlalu kencang, nanti bisa jebol kuping-kupingan sininya nih, ya. Pertama, kedua, apabila kalian mengendarai motor pada saat pengereman atau pada saat speed bump atau jalanan yang agak rusak sedikit, bunyi bunyinya kayak dek pada bagian atas ini, kalian bisa buka semua bodinya, kemudian belakangnya didudukin gitu, ya, biar ban depannya keangkat, kemudian goyang-goyangkan shocknya. Apabila digoyang-goyangkan ada kekoclakan atau ada goblak-goblak itu, kalian cek komstirnya, posisi bautnya itu ada dua, yang bawah dan yang atas.
kalau kotlak kencangkan dulu yang bawah ya. Setelah agak kencang baru yang atas kencangkan. Tapi pada saat digoyangkan shocknya tidak ada kekotakan, kalian cukup kencangkan saja komstir yang bagian atas gitu. Nah, untuk mengencangkan komstir bagian bawah jangan terlalu sampai kencang karena nanti stangnya jadi kaku. Yang penting pada saat dikencangkan kalian coba lagi goyangkan shocknya pelan-pelan. Kalau sudah tidak kotlak cukup dan langsung kencangkan bagian atas gitu. Nah, mungkin itu aja saran dan tips gua mengenai NMAX yang terjadi apabila bunyinya aneh-aneh pada bagian depan. Itu aja, jangan lupa klik like, subscribe channel, komen serta share. Bagikan bila video ini bermanfaat dan tulis di kolom komentar seputar pertanyaan tentang motor ataupun mobil. Mudah-mudahan gue sempatkan membalas dan gue bakal menjawab sesuai dengan kapasitas gue dan pengetahuan gue. Oke? Jadi di luar itu gue nggak mau jawab terlalu panjang, takutnya salah persepsi ya. Oke, sampai jumpa, dadah, selamat mencoba.